Það eru svona kannski góðir og slæmir hlutir sem þetta taka úr þessum leik. Já, algjörlega. Þetta kannski eins og margir æfingaleikir hjá okkur eru. Auðvitað viljum við alltaf fara í alla leiki 100% en það eitthvað sem gera það verkum að það virðast vera einhver álög á okkur í æfingaleikjum. Og það kannski betra held en þetta var í gamla daga þegar við unnum alla æfingarleiki en töpuðum öllum mótsleikjum. En það eru ákveðin hluti sem við verðum að koma í veg fyrir og eru bara svona silly hérna og það kemur ekkert fyrir aftur. Annað markið, þú ert sendingum tilbaka og Fredrik, hvernig horfðu þetta að tökka þér? Þetta er bara hluti sem gerist og ég meina þetta er ekkert frábær sending frá mér sko og setja hann í smá vesen og hérna en það er enginn að kenna einum með þetta. Og þannig að svolítið síðan að deildin var búin hér, hvernig var svona bara að fá 90 mínútur í skrokk? Það var bara mjög mikilvægt að ég klára að fá fulla 90 fyrir mig og eins og segir, langt síðan deildin kláraðist og maður fann alveg fyrir því smá í lokin sko og það er kannski spilað sem part, það eru fleiri sem eru búin að langri pásu og það geti vel verið að það komi eitthvað inn í þetta en við erum að stilla saman strengi og skulum ekki mála skrattan á veggin, við töpuðum líka á móti Noregi eða töluvert verra liði fyrir EM. Töluvert verra norsku liði, Lars er búin að skóla þetta liði vel og þeir eru mjög direkt og eru með því líka tanka þarna frammi og erfitt að eiga við á. En við gerðum það vel framan af, en svo kannski rýlast það í lokin og verður ekki alveg gott. Kemur þetta þessi leikir náttúrulega fyrst og síðast til að fá mínútur í lappirnar á mönnum og engin meiðist? Auðvitað, en að samanskapi þá förum við inn í leikinn til að vinna og það er leiðilegt að tapa hérna heima sem við erum ekki vanir að gera. Við töpum aldrei hérna heima og hefum ekki gert það einhver 5 ára eða eitthvað. Ég veit ekki hversu langur tími komið núna en ég held að það sé 5-6 ár. Og þetta er náttúrulega alltaf fúlt en að samanskapi þá meiddist enginn og menn eru bara einu skrifir nær að vera alveg 100% klárir í þetta. Segir fyrsta tapið ár 2013 síðast mútið slóðinni, er það eitthvað sem að þið pæli í núna, svekkjandi að missa þetta raun? Nei, ég meina þetta er æfingarleikur, þetta telur ekki